gwybod fod gyda chi adra ddiddordeb mawr yn y cynnyrch cartre yma a'r cystadlaethau coginio. Mae Carys Jones fan hyn yn nabod y cystadlaethau yma. Wel, ti chwith allan, mae di cystadlu, mae di stiwardio, mae di beirniadu. Carys o Bentraberw, Môn, fydd wrth y lliw flwyddyn nesaf o Sir Nawdd, felly mae yma i weld beth i be i ddall y dalltings. A da ni am ddechrau efo'r gacen lysia yma. Heblaw moron, mae hon yn gystadleuaeth ddifyr, Carys? Yndi, cystadleuaeth ddifyr iawn. Da ni di arfer efo cacena moron do, ond mae gennym ni bob math o bethau fan hyn. Gennym ni'r siocled a'r bitrws, mae gennym ni'r fan hyn, mae gennym ni'r hanas ar oren sy'n gyfuniad eitha diddorol, swn i'n deud. Honno'n drydydd, courgette. Courgette, ia. Ar oren eto. Ia, mae yna bo math o'n nhw. Mae pobl yn dehongli mewn gwahanol ffordd ydyn. Hon sydd wedi dod i'r brig, courgette a lemon a thyme. Ia. Mae'n edrych o dda fyd ydy. A mae di addurno dda iawn dydy. Ydy. Felly, ie, mae'n ddetholiad hyfryd fel mae'r beiriad yn deud. Rwan ta, mae pawb yn gwneud y gacan grin a'r pica bach. Traddodiadol Gymreig ni, ia. Ond be mae beirniad yn chwilio amdano fo? 5. Dosbarth o 5 ydy hein. Mae'n rhaid nhw gyd fod yr un maint. Wedi coginio yr un maint yr un ffordd. Mae'n anodd iawn cael 5 sydd yn edrych rhy fath, ond dyna di'r dewis. Mae eisiau nhw yn uraidd o ran lliw ac yn edrych rhy fath ac yn tynnu llygad y beirniad ar blas wrth reswm. Ie, rhyw fymryn o blas, awgrym o speis. Eich bach o speis, oes. Ie, ond yr enillydd yn fan hyn ydy Clare Lewis. Ia. Mae hynna'n yn gyson, dydyn nhw. Yndyn, mae'n edrych o dda, dydyn. Yr un faint, ar un siap. Felly, wrth edrych ymlaen ys flwyddyn nesaf ta, da chi wedi bod yn gwylio'r beirniad fel stiward wrth yma, do? Felly, be mae rhywun fel chi yn ei gasglu o'r profiad yma leni? Mae'n braf gweld sy'n mae bobl eraill yn gweithio, dydy. Mae bob beirniad, mae bob beirniad yn gweithio mewn ffordd wahanol. Maen nhw'n chwilio am wahanol bethau. Er mwyn beirniadu cyfres o wahanol ddosbarthiadau fel hyn, mae eisiau gwneud bach o waith cartra does. Mae siŵr gen i bod y yn dewis y cystadlaethau felly, ynddo? Da ni wedi dewis y cystadlaethau flwyddyn nesaf, do. Bethau gwahanol i leni, ond bethau sydd gobeithio mynd i weithio. Wel, mae'n sicr, mae yna lot wedi cystadlu, mae yna gacen sinsir efo yma, a dwi'n sylwi fod y beirniad wedi mynd am, nid am y rhai wedi haddurno, chwaith na ddo? Na, mae o wedi mynd am disan sinsir traddodiadol yn fama. Yndi, lliw da wedi choginio drwyddi hi draw. Dydy o'n wedi mynd am yr efo addurniadau, achos mae oedd o'n deud yn traddodiadol mae disan sinsir yn eitha plaen. Ie, dehongliad pawb ydy. Ie, hollol, ie. Rwan ta, y dosbarth nesaf yma ydy torth banana. Mae pawb yn neud tyrth banana dros gyfnod Covid. A sultana. Rwan ta, be newch chi o dosbarth yma? Dosbarth cryd ydy. Mae'n dosbarth cryd, mae'n ddipyn ohonyn nhw. Be oedd o'n ddeud oedd, maen nhw'n edrych yn dda, mae wedi torri fewn iddyn nhw, mae wedi blasu nhw. Amball un ohonyn nhw wyrach yn ôl ymgwennu wedi cael ei defnyddio bananas oedd yn rhy barod. Gormod o siwgr rhy gry, ond mae rei wedi rhoi yr eising arnyn nhw. A mae hwnna'n job anodd i gael o edrych yn ffwrdd â hi. Yndi. Ac eto edrych yn gyson. Yndi, mae gynna ni'n y fama does, mae hwnna'n eitha gyson ar y top. Mae hwnna dda, yndi. Hwnna falla'n cystal hwyl yn un. A hon sydd wedi cael gyntaf yma. Jane Evans efo yma, ie. Mae rhaid chi gael llaw bach yn does i steady hand. Hollol, ie. Reit, da ni'n mynd i barhau rwan, gan i egwyl fe rwan. Na fo. Panas a dda rwan efo hynny. Panad ein o heil, ia. Llawn i'n cyffwrdd rein, ond o'n i'n ôl at gweddill i Cacennau. Ni Carys Jones o Bentraberw, Môn fan hyn sydd wedi beirniadu, stiwardio a chystadlu yn yr adran gwaith cartra yma'n do a chynnyrch cartra ers blynyddoedd. Rwan, dyma ddosbarth diddorol, y Spwng Victoria. Beth ydy'r rheola eira i'r Carys? Wel, yn draddodiadol mae'r Spwng Victoria wedi choginio. Jam yn ei chanol hi a siwgr man ar ei ffen hi. Mae amball berson yn medru dadla'r adega bod hawroed hufen a siwgr eising ar ei thop hi. Yna hufen a siwgr eising ar hon, oes? Ond dwi'n meddwl mae'r rheola ar gyfer cystadlu ydy jam yn y canol a siwgr caster, siwgr man ar ei ffen hi. A jam mefus ta jam mafon? Mefus di'r rhan fwyaf hein.
Ond dwi'n meddwl bod o blas Gyda chi licio? mefus, dwi'n meddwl, ia. Mafon i fi. Ia, mafon, ia. Dwi'n meddwl, Ia. ia. Ond Ma'r gwahanol- Chi di sôn am pwy sydd di ennill? Mae genna ni Sophie Davies yn yma di ennill. Dosbarth cry yn dem yna lot. Yndi, Lot o- yndi. Wel, troell Vienna y Viennese Worlds. Mae rai fi, o'n i'n caru hein pan ni'n hogan mach, ond o'n i ddim yn ei gwneud nhw. O'n i'n prynu nhw mewn bocs. Bocs. Dych chi'n cofio'r dyn na oedd efo cacennu? Oedd, hollol. Ei fo ni'n licio. Mae yna focsys i ddod acw ar y mab yn bita bocs cyfa pen oedd o ddim o beth. Ie. Rwan, ta sut mae cael y siap troellog yna, a bod nhw gyd yn debyg i gilydd, doch? Wedi peipio ma nhw, mae o'n grwst eitha ysgafn, wedi cael ei rei mewn piping bag a wedi i droelli mwyn cael. Amball waith wrth goginio, os ydyn nhw'n bach yn feddwl, maen nhw'n medru mynd i lledaenu, ond mae hein Mae hein wedi cadw i siap a maen nhw'n edrych y dda iawn y reis ar y brig. A wedyn hufen menyn sy'n mewn iddyn ni, a jam eto. A jam, ia. A llongwerchiadau Susan Davies yn fanna. Susan Davies yn fanna, ia. Cacen, citrws a diferion, sef y drizzle. Y drizzle, ia. Heblaw lemon. Heblaw lemon. Da ni gyd yn meddwl bod ni'n mynd i gwneud lemon drizzle am hynny. Mae lemon drizzle eto yn boblogaidd iawn dydy o ran bobl yn ei gwneud nhw. Mae genna ni oren, mae genna ni lime oes yn fyma. Dwi'n mynd ama bod o wedi meddwl bod yna tangerine yna hefyd. Be sa ti di wneud? Wel, dwi'n licio gwneud y lemon, ond illa swn i'n trio'r oren. Dwi'n meddwl swn i'n gwneud y lime, achos mae'n bach yn syr. Swn i'n meddwl. Ie. Ond oedd yn chwilio am gacen efo blas pendant, meddwl fo? Oes. A'r citrws efo gwead ysgafn a llyfn. Ie. Ond i gwyn fwyaf... Oedd y cacenna ni cyfanrwydd yn ddi flas oedd. Dwi'n meddwl bod y gacen ddim, bod y citrws yn cymryd drosodd gyn y gacan. Mae eisiau'r cyfuniad nad oes. Be mae'n dweud am doilis? O, annog chi ddefnyddio doilis? Pan yn arddang, doili bob tro, de? Ia, ond maen nhw yn deud hefyd am beidio iwsio'r liners. Achos mae yna amball un yn dod allan efo siap y liner arno fo. Reit, wel, na fos ni allan o honna felly. Ia, dwi'n defnyddio'r liners hefyd. Ia, yndw. Rwan, dyma ni'n cyrraedd rwan, y brig mae'n gwirionedd yn achos fan hyn mae'r fedal aur wedi mynd. 5 sleisan, teisan frau milionaire shortbread. Dipyn o gamp gwneud hein? Wel, mae'r 5 yna, maen nhw'n matcho'n berffaith ydyn. Gyn Amanda Davies yn fan hyn. Mae'r hynna, maen nhw gyd, wel, mae'n anodd iawn beio hein, rhoi bai ar hein, dydy. Ydy, mae'r bisgedau yna yn y gwylod yn dydy, a wedyn mae'r caramel wedyn, a'r siocled. A mi oedd yr shortbread yma, meddwl fo, yn blasu o fenyn shortbread go iawn. Dim margarine, menyn. Ac unwaith eto, mae rhaid i'r 5, ydych chi'n arddangos 5 o unrhyw beth, mae rhaid iddyn nhw. Bydd. A hefyd efo hein, maen nhw'n cael eu coginio mewn un bocs. Mae'n anodd iawn cael y toriad yn lan, ond mae'r toriad yn fan hyn yn berffaith lan rhwng y ddau. Wel, mae hon yn gystadleuau sy'n tynnu dŵr yr ddanedd yn dydi, ac yn rhoi blas llythrenol i chdi rwan, Carys, wrth edrych ymlaen at blwyddyn nesaf, a môl wrth y lliw yn sy'n nawdd. Blwyddyn nesaf, da ni'n brysur ar y funud. Wel, gwneud cacenna, mae'n siŵr yn help pres efo lli, ie? Wel, digwydd bod y gwaith llaw dwi'n feirniadu flwyddyn nesaf. Ond illa fi na siawns illa fyddai'n cystadlu flwyddyn nesaf. Fi rhaid i gefnogi. Da ni'n brysur yn help pres ar y funud. Mae yna griw dethol iawn, chwarae teg, yn brysur iawn yn mynd ati. A mae'n mynd i fod yn rhaint gael dod i fama eto i feirniadu, dydy. Edrych ymlaen. Edrych ymlaen, ond mae yna 2 ddwrnod o hon ar ôl i fynd. Oes ta. Chi'n mwynhau'r sioe yma, dwi'n siŵr. Mae'n i dda, yn dydi? Yma tan os iau. Tan y diwadd un. Di dŵad i Sadwn, di bod yn stiwardio setio fyny, a wedyn ar y diwadd fydd yna dynnu lawr bydd. A be fysa ni'n neud heb y stiwardiad yn sy'n gyd y gwaith yma? Ia, mae merchaid i bod wrth i'r blynyddoedd, a maen nhw wych beth maen nhw'n neud. Yndi. Ac maen nhw'n help mawr i ni hefyd wrth greu yn rhaglenni ni, fel bod ni'n wedi dangos y cynnyrch mae'n y bobl adra, mae hynny mor bwysig. Carys, diolch am y sgwrs. Croeso ta, diolch i chi am ata ni. Mi ddown ni eto. Na fo, da iawn. Panad wan, ie? Ia, panad. A milionaire shortbread, ia.